Bunga siri-siri kotor kok toma breaking news tiri fungni damsini hai jorawono Bangla bai Bharat hakotorni ha ari Adompur amsayo Pir Baba bai nanglajak 193 ariwo tar kata ari sebaye Bangladesh ni yaktun khlainaino silai kogui Rowinyarkha BSF Joan তাই বাংলাদেশ ni ha ari amsayo jamtola o chini raja sai thitlang thangmani jorauno guli kokjakmani koktoma BSF bai kokjaknai o yaktun khlainani mung Anwar Hussein birinok Bangladesh ni Mirpuro bufani mung Charo Mia thanangke Burisong Bangladesh Border Guard Songkut Chai Camp ni bisingo klayo phiaba tausik jortui fungo koktoma sei tongma joratui gothei kebo khosap phayako gothei jora kolokma romoi ha ariwo klaijak phiaba BSF bo kok sana nayakho tai BJD bo hanyo kok sana nayakho nani baje ok